nutagete chipambu chia mache chipambu chigwaka mache kurwa sebisimamo ne chibohol chimashini choko siarere bimelia mache generators solar heater panels ama yogo chana mache korose buyachi swimming pool tokumia Davis and Shatliff na ryori chibuliao nkone bale chipambu chia mache aserigorira mouko nande goko guswerie ncheroko bucha mache aiga Davis and Shatliff boigo mbabwate solar panels echo chibwate long lasting batteries kokone keri oborabwa senka yao muchandondo tayo e company ya chirenguma ase myaka gwetanie 50 bono nigo ya kuguswereire na gukwororoberie ncheroko bucha mache kurwa service magose chibo all gwetere gokoretera chipambu cyoko bucha mache chiekerero echichikoni gwa sirigoriria muko imea Davis and Shatliff boigo mbabwata bamanyibekerengo keigoro abo bakurwa morokereria maya na kugamba rigoriri go ikereka tarera Davis and Shatliff asichiabisi cyabo chigotoka Samagacha Stage Plaza mbarabare na main stage angene bare kubwatanya makutano Nyambera naboko banyora gwetera 0708623645 gose 0711079840 gose naboko banyora se namba 0711079324 Davis and Shatliff, powering homes, easing lives and giving water solutions that truly care for our communities. Nkuri giorobo gwenia na nubwate kadi ya SHA tochandika Ikaram Hospital oegwobo gwenia gotumeke kadi ya SHA muchando tayo SHA nige gotenenerobo koreribwa inpatient maternity pharmacy physiotherapy dialysis rehabilitation ultrasound CT scan na x-ray e laboratory ekerero nereo ngokora baroko manwa mbare ne ambulance gokoremere muchinse merongevere nainye nyorobo korerio boronge na obo ikeranu nse yomurobiri bobo gwenia o SHA Tara Igaram angene kegambero gia kisi akisi mia se namba 0705239289 Vanyoru mutanda obuna Ram Hospital Kisi na se email ya hospitalramkisi@gmail.com onye tore elikia na SHA enga kinereye elikie buango onyorobo koreri bobo gwenya ime ya Ram Hospital Kisi, health first and health always. Alright, asante sana ime radio Vuna 102.0 famasi magoro bayabona medinanga YouTube waterete kurwa nobo semia Monday toriganie ndo china posto kira studio geiga to chikenda sense milindo mwanchimo tiri studio egere tusangenere ye mwase mu mwanchimo tiri simu magoro bayabona timetenga YouTube waterete kurwa tu mwariganie wetira 0785102102 namba ya studio mwanchimo tiri tuweze kumkaribisha weze kuingia ndani asinge njuri nyana kwa mbali tu ameweza kufika studioni Vuna radio hello Vuna radio yes wawede Douglas Muchumbe kwa maswati ya Katoliki Paramata yes Douglas Muchumbe Pastor Tigasemo makombora tele maana yako vintegirenia Asante sana, thank you so much. 0785102102 tuli nembo ngani aswa studio tunapozidi kubarikiwa siku ya leo tuchukua na nimona mangana lenge to kwengenta abantu isikuka iga babwate birenge libyo kwengenta I had a kiss this morning omumuroyo mokuru omungano ngenderete kubwati sana utagete kwengenta asisukuru magayo gukanwa na ise iso muibolete igagosoma Meru University omungano ngenderete kubwati sana na kumenya ngiye kuru mugakuyo agukano umwana oye umwana oye ibolete lakini mbona ikiro tenga mwana yitali oye by the way the guy anajiuliza ajinyonge ama afanye nini to kwa na lero nganilingetenga no kwengenta suicide ni nini kile ambacho kinaweza chukulia mtu mpaka achukue hatua ya kujinyonga Vuna radio yes sali ni mwenia si studio sombo kuna kikurugwa Even kurusumbu asante wale ndio jinsi mnichia sumbu gabu pangera maiga sana kuna watu ambao wameteseka watu wamepitia changamoto mingi mpaka mtu amefikia mahali anasema sasa kile ambacho kimebaki mimi ni kuchitia kitanzi bantabange bashiriyo gosemele bantabange bakuro moyo Vuna famalo yes
Nanche na kwari galiri na tagiri pasta kao so studio. Nekiguru kwa. Era. Mura kurualia mura. Kero. Kurekero. Thank you so much. Nataka tu kujua before tuingie. Wewe msikilizaji, kwa nini utware birengere libindiri na bwengente? Ndete kubata jisi myonti ombu naye na tolete birengere libuku kani kwengenta ndo tungie pale pastor weze kuzungumuza na tuzungumuzie. Itogo swasenga ni kwa na very special way. Tujue kwamba watu ambao tunazungumuzia mbali abantu batwere birengere libinga bunebyo. Okonte iyo mbuna na tuwalete birengere byo kwengenta just like that. Ni chukue simu 3 peke yake ndo tujue kwamba wale watu ambao tunaozungumzia kusina bila tokeno nyambo na tuko na kubate birengere byo tegete kwengenta. 0785 10202 Vuna Radio ikapotea kaenda zake asebali tu para tuwale birengere bote banga bugimuboko rabu akongire bintu bya tokongire chinka chia kongire. Vuna Radio. Nyamira. Yes, Nyamira. Karibu mgeni. Ngwa tegete kwengenta Kabisa. Okay, thank you. Kuna watu ambao wamekuwa na hizo tu hisia kwamba wana feel like wanataka kujinyonga in life, lakini sijui ni nini lifanyika bado hawakuweza kujinyonga. Ndio nazungumza na wao hapa jioni ya leo msikilizaji. 0785 102 102. Watu wamefikia mahali mtawate huo mabwa kongire. Nataka simu 3 peke yake. Simu yake vile wecho mwelio. 0785 102 102. Vuna Radio. Hello. Okay, yabutukire. Vuna FM ikapotea simu 2 za mwisho. Toswa senga na tuchukua na simu urabya bono iko kama 42 baada ya saa 10 jioni. Vuna Radio. Vuna. Kwana utwali birengere libinga bunebyo. Akio birengere bibe. Kwana ko bitwaraye. Njeya Bono ningi wa gresimi. Maite bono nungo sali mulekegeni. Sisi tukisema tunataka kutafuta wale watu ambao wamekuwa na hizo maisia. Si wewe, kama si wewe mbona upige simu achana na simu ya studio. Time yako itafika upige simu. Vuna Radio. Hello Vuna. Yes mami. Na rengereri wiki yete ibere chaeli. Nkikia gore kusukuma sister. Stress na wate bakankalikira bayibolinga nko itande bimwane bimbiensi mo. Yes. Stress musacho go chanda. Musacho go chanda usebi ntu byakongire. Kwa tigana te ande no nyendo etoro no mbanyate ngo strain ntibieka no matenga ntomere kende nge bana ko te topo atigo no ndoranga ne mechando mbwate nsi. Okay, thank you so much bwatirabo. Pastor na chuko ngene yosubuga lisimi yomo abantu buna ari kuriga gere manyenga duwe ya watu ambao tunazungumzia ndo sasa wakwe na hiyo ishia kwamba hii maneno mtu nakifikiria kwamba uweze kujitia kitanzi nkeli gentokia. Vuna Radio. Hello, Vuna Radio. Yes my brother. Ba account. Yes, kwana kutwali birengere libinga buni my brother. Na bitwara. Ngwa bitwali nkikiale ugo sukuma my brother. Musate na nyama takaranga ni takana kwenye mwanga ngara tole birengere libyo mwana bakawale. Musacho hitu mukungu itana koirana. Ngwa chitoka nyuma. Hajawahi rudi. Kwa hivyo hata unaposikia anapozungumza utasikia kwamba like birengere bado kangambiro kurua sobwale tunajua vile hata mtu atazungumza ndo tujue kwamba ni kitu wente kwitanga na mangana bunaya kira mangana gukira mukungu nganyiro tamiro gutigira abana nkyo takire gukora. What an introduction part of our program today. 0785102002. Tunataka kujua our audience ambao tunazungumzia wapo. Vuna Radio. Hello. Obo semya mandi. Yes simu yomo helio. Nisema nataka simu 3 peke yake. Najua kwamba ni kuna watu ambao tunazungumzia. Saba ntujo kwa na simu kwa yabono. Buni nchire mwenye kwa niki nguba sigeta tole. Tubate binga yaya koko semya ngaya kwengenta kuli yento kiya subugi mubu. Nyasai bado nabwo atumurubiri umuya asura subugi mabwao. Vuna FM. Hello. Yes, kejire dili ogi sister. Mbiya tuli kejire dili ogi. Tamakuru asere dirende. Yes. Sasa ile ni kuweta yesokora nduya. Kwana kutwali birengere byo kwengenta mami. Kwana kutwali birengere byo kwengenta. Yo kwengenta noko ya. Yali ndito wakisimi mungina nduchi miaka yone menga yake at least na wati na abacho kuroba otabingi to kwa at least kama hujawahi kuwa na hiyo na hizo fikira wewe usipige simu. Ndete kuli abantu kwa na bro muntu bwo mwelio. Akusinka tena abantu ko ikubwango. Vuna Radio.
kuna radio ya kutoka. Yes, Nyamira. Ya. Nyamira. Oh, sawa umunga, thank you. Ya Kisi County. Yes, my brother. Purua cheta na nagatama. Engwete na ligina na ndara to na tamera kinende nganya kuliginda nganga. Tana kwira na badi myakire ngachire. Toko de 4 years. 4 years. Myakire ngobwate. 28 years. Mwanamke alienda mpaka amefikia mahali anasema kwamba anataka kujinyonga. Simu ya mwisho. Tete simu ya mwelio. For the last chance 46 baada ya saa 10 jioni. Singencho, you are very important kwa sababu lazima tujue ngutu kwandu yutu kwandira naro ere. Yes. Vuna radio. Yes, my sister. Mabule kwa wali. Nchena lengo ya umogo. Lakini saa ngone. Kwa nywete. Ya kujara tekna na tete konyu. Ni na wala wanyu. Yes. Lakini yeye ya mubi kanisa ngatanga kwani kanganya na tigi. Ngikiele ugo sukuma unyweli yogo nabana banyumuko mwenzi. Singi zanale wetera. Umusacho kuchandete kusenki. Okay, alikuwa anapitia shida. Ngawaje si rahisi kusema shida, lakini tumejua kwamba alikuwa anapitia shida. Pastor kina kinataka kumenya kurua somo tegereri egere tukisonga mbele tunajua kwamba vizuri ngantubwate nganeyo nabantu nabumbaroro na mambo yote nakuwa sawa. Pastor karibu sana sa studio tusabire toswa somo rubyo. Mbia mono moralia nainde aseli bageli kana nainde nyasa twancheire twanyalire goswa aseli radio ido ya funa elinde aseli tukeli nainde tochiko semania asengencho yelingana lyogo ita igorende omwancho matagarali nabatwarego nabonalego kwarigane nainche ase studio inga nyasa goseseni kogenderete kuna gotegerera gotoga saine gukwana linganelio tutaracha kalinganeli nabo erebi yatomo boli nyasaye elindo omoiko yo mochenu ile libaga gotogo kwana linganeli galinyoro gwancherwo konene linyore lile tobo konya setole niliyetalio monene linyale ko baliko bakwa igo andonsi asole ndege teto chiko saba sengento yogo chaka omorobelito weli tukeliga tigango twegene na tosabe nyasao ito oyore igoro mono twakobakire twagotogirie asengencho nainde kwabeiro mwegenwa korwa litukoliria lya Jumatatu twatiganete na goikase litukeliga nyasaye yairire okobwa kwao monene noborendi bwao goikase litukeli nainde watu ancheire twasoire ase radio yeto yafuna asengencho yogo chikwegera igoro yogoita Yesu mwana nyasaye twasabire otoe omoikomo chenu gotogo kwana linganeli linyoro gwancherwa sabantu bao likonya bagakana bangina nabasaye likonye goika abana nelieta liao linyareko baliko egwo bonene bono mbiya mono nyasaye ekierore ikie na indo kwana monaintwe twatogonyere kira jinguru chomosunte azelieta lia Yesu omonene ororekane mbiya mono ikiagera ore orokie na indo kora yara maya na imeya maninga Yesu Kristo oyoro motori twasabire no kwegena. Amen. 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 Thank you. Ntoka netito kwanire lingana elio igoro yogo okwengenta gosogweita tiato tumie lingana ogweita gosoko irusya moyo ekiagera elina lingana liato chandire kotole moyo tomenyeta asobo ikobwenzi igoyo mintono motegereri asoma gorobo yoiga nainde na kwariganirie tochigo sangari ngale nyasaye ase omogorobo yoiga elinde elio omonene achigo kwana amonaintwe elinde elio tochikonyora obasemia
enjira tobwenete koirusia gose koirusia korwa so gweita omoika bwo gweita nigo oro moiko mobe no moiko yo nigo gocha somonto ekero monto arego koregento ogendo tuumira yagere birengere byo monto byarorango obogima nainde tiboyo yagera bono monto oso akona chekina asobogima bwaye getarie kiya yokonywe eriogo yokoengenta yokoiranana yogwechaya asengento egento keriaganetia asobogima nkera koreka gose giatuomeire ninkinganetie nkwane asomagoro oboyoiga oyo minto no motegereri ringaneri naborire ringana lire rinene mono libonete konyorere ebire ebitambe erine tonyare koba tokoririgereria asobo ime mono egente getangania asobogima nabere buya neba goikira omoerio neba kwarorire obogima bwao bono bwoikira omoerio tiganje degotebia ase ebirengereri biao nabo okorora goikira omoerio muna abana ba Isiraeli ekero baigete ase enyanja embariri nabo baroche baikira omoerio ko bakorigereri magega bakarona inde pado abamisiri ko babwati bare bono bakarora bono gabo gimatiboyo bagasoa korera Musa na komatebi Musa nikirere gwatoruseretie asenzeri ya Misiri ase tuwale koragera rende nonye tuwale koragera limo inki gwatoruseretio bono Musa kalero omonene agatenjera ase nyanja embariri abana ba Isiraeli bagaeta ase batakagerete igorendo yo mintono motegereri nindagete nkomoyo asobogima bwao inganyuma yogo ikomo erio Nyasaye woikanyare kuyorokia asobogima bwao akoroserie enchera asenjere tayo akoretero morembe asomorembo tayo akoigorere enchera onyore emeremo onyore biasare biya onyore omogako muya ogendere gosoma buya nonye gwikire kwarorire ng'a esomo yaikire omoerio ninganetie ngotebi ng'a Nyasaye nabwate omoroberi omuya ase eng'ento y'obogima bwao nabwate omoroberi omuya ase eng'ento y'abana bao nabwate omoroberi omuya ase eng'ento y'emereme ey'ogokora nabwate omoroberi omuya ase eng'ento y'ebiasara ebyogokora nonye byaikire byomire pa nonye byaikire byaikire omoerio nindagete ngotebi ng'a Nyasaye ereta ogotiga goikako bwate okoboko anyare ogotambukia ningane tonyare kwegera ningane eriga ase obwagare ogoita no moika ogocha somonto ekeraro lire ngoikira omoerio. Number 2 omoika bwogoita no roreri nabe konyarekana nga sororeria omoika oyo bwogoita noro no roreri orurwa rwino nabe konyarekana nga abantu bale kwengenta abantu bale konywa mariogo baita boka abantu montondo tebanga no bono bogimo bondo chenga no ebankonyora chibese jinjiri kongisana ndegetenyo chibese chinyinge kwanyoro monto osore kerengere kebe omonto onyala koba gakoirusia obo moyo ase gitabu kia Matayo 22 ndosoma mostari ogatatu goika oyo gatano ano totete kororera igoro yo moika oyo bwogoita. Okay, timeti gusoma chomo ndiro ikiroro igratuliria mangana yega ninjire moyo kwene kinga tunasonga mbele mimi pamoja na wewe asenchira ya benekigma timeti na bantu mbali barabuo usiba baikira orasense meyo kitabu kia egetabu kia Matayo 22 omostari gatatu goika omostari gatano. Oteba yo akero Judas uri omurwete achakoranga onachirwe kina ageitia
akairania kibesa kiria kikifete 30 asaba kwani abanene nabagaka okobora namukira sokuru amanyinga atari nabo bibonde baro bakabura ninkia yara setole mweroleraye mbweroleraye agatuguta kibesa kiria kikifeta ase karuime akaimuka akagenda kengenta akaimuka akagenda ageita gosek akengenta aiga no monto yomo okolukwa Judas Iscariot Yuda no yomo bwabarokirwa ba Yesu Yuda no yomo bwabarai ase cabinet ya Yesu Yuda ni gari ngomogaji ase cabinet ya Yesu bono Yesu kobagenderete kona kokore mbere mo Nyasaye engaki egaika Yesu akorigwa aitwe enjere karigwa ekabora akonyorekana bone kerenjira yabora Judas akaborigwa no nyare koto moro ki ekiagera abantu benga kiyo ewo barenge babwekaine mondo tanya tare konyara kotabautisa talirera abantu tobwate bieni ao enga kieri yakare abantu nigo barenge babwekaine otai konyara komanya oyo no kali oyo nyakundi Judas agateba nabo nkonyara kobaorokia gose koma bekera magoka aino bakabakeni bakanyora rigori bakaiwana Judas akauchibesa bagacha komoroberio yoko mobwata Yesu nyuma babwata Yesu abaorokia amokwania asoko munyunta bakamanyanga eyenere sign Judas abatebedinga oyongo kwani komunyunta oinere Yesu bone kiraikamo amokwani nanda munyunta marika woteba maiso marore abantu bali bakamanyanga oyonere Yesu bakabwata Yesu bakamoira saba gambibega kiyo bono nyuma Judas arorire Yesu kumeirwe ekina yokorwa ose yogoitwa ano aroche akaranga okorire bobe akaranga birengere biyaye biriya tumegeto kuruo mochakano tibyarenge birengere liyebiya Judas akaranga mbuya anyare kuyo ne lyabantu balijibera kiri kyabo nainda batebya maene na akorire bobe asokorwa manyinga atali nokomocha ninkinga netie nyare gokwana asoma oroboyo Judas ekeraba ira nekibekiri bali bakamatebya ekinje ko bagenta setole intwe aye Judas no erorere Judas yakarwa bwo agatigati besa bwo agasoka amarikateba akagenda gaita akengenta asengento aroche kerengeri abwate giatuomeire ne kerengeri kiabeire kebe bono Judas yakanacha agatebo bogima bwane tiboyo ekiagera narura manyinga ayatabwa ne tekorwewa amanyinga tarenge no komocha ase obogima bwaye bwenzi akaranga bogima bwaye tiboyo Judas yakagenda yeita ekera itakora amarika batebanga jibera chirinji imogeti ukoru asaria chikana goruo omogondo yo okarokwa omogondo bwoko tinde kabantu no montori ochinde kogoro omogondo ori amarika kobeka maiso marorenga iga kobeka maiso marorenga nere munagoro omogondo oria ase njibe chichi abwate omo ikomobe nera akarua enyomba igora gakanse akabasokana nera agakwa igonera gagwera agu nera agakwera abu
Mwenche mothingo ntorete usanga sumu ya radio vuna 102.3 FM ngana magia senchiri wendo chile o Joseph Boboge ako stand by tukonya kuri mwenche mothira mangana yo kwengenta giga ayo chandira banta bangisana mwenche mothiri bwatirabu Yevuna FM 102.0 radio to Vuna FM tosese niwekere ngaki Vuna FM tosese niwekere ngaki tosese niwekere ngaki tosese niwe na Vuna FM tosese niwe na Vuna FM tosese niwekere ngaki atotagara twenzi Vuna FM tosese ni wamo twenzi tokuneke minero ayana mangana maya asenjera yowe Chiaragire chinsai kominemo chabono mogorobo monchomo tegareni gukwania na gukwaligania samangana majia so bwengeri tariane Joseph Obuge abamenye banyakeburo taracha birongo nyali wali ya chache kaunti ya Kisii ebole no gukumyo konene bako bole mobole tari na machibo aya maika yo mongino yo mugo kwa senchera yo botutukano kolengana na bamenye baroro mosache bo mongino yo oyobono olense yo bole ndio botindi bo nyimbo bo birongo ero mukagoro monene asege kolekyo Kerenga ge serikali koleto murobole nyota no kubazira basaye bakolire class 8 na form 4 na batali na meremo gochake obonchorere otebiro motenelio NSSF Kisii Joseph Tonchoke onchoke kagote babasa bomba egochire bwe 50 kero yomo oyene kiribuna abale no moyo bogo soma boigo mbasirwe kogendelia masomo oboigo tebire NSSF nena chekerengo geseno ne megoro yeme yechibese chu ebagachere Elio chiche kuba konyengaki babera bagotu Okoliki oko abantu barache kuba banajeshi wa KDF wacha kalirega Kenya omuwaziri bobole ndiso ipantu yakagote bobo no bwasi kumbobo yanga kiyomurobole yo na kereke kiombe kigotuka hobo sledisi na EACC ebigendrete ko yobwatia so bwangere ko ene kibongene letibuli ko bao murobole yo na ikomwali tarike 29 no chumutinyo yo Oktoba 2025 Ayo negati alengendreto kuwalikanile kurwa semesa mangana majia ya Radio Vuna biya mwana soko chora ko yategerera kuruga Radio Vuna 102.0 FM somo tandao YouTube tonole bona Radio Vuna na wanyakole maiko totegerera na kubwati miroboli jaito goetere www.radiovuna.co.ke ilitaliane Joseph Obuge oyonoro mwelio wa mangana maya asenjera yowe Yevuna FM Vuna FM Vuna FM ase bibinde bia Vuna FM asamatera mayai 102.0 asambaranga mayai to sese niwekere ngaki abararia baya no bosemi ubujana mangana maya 102.0 FM Toguna Ekeminero Abakorinte ntangani 15 na meke bungu kia 13 renda mutene nebo kongwa sokwege na kwaino mobe basacha mobe ne chinguru amangana ino onsi akoreka subwanchani Abakorinte ntangani 15 na meke bungu kia 13 renda mutene nebo kongwa sokwege na kwaino mobe basacha mobe ne chinguru amangana ino onsi akoreka subwanchani kibunge kyo saro male ntirega think uchira namuna manganda chukwa nasi tugenda tukwa nasi mukoroba yabono kibunge kyo tana first Corinthians so saba Corinthians ntangani bakorinte yo ntangani
Kile kuli ganjira yo kwengenta. Yeko moyo sana pastor. Nishina yeko moyo sana kitoka nderete iko. Na iko ekero oyondale weita Judas. Igabwate inkige kugera anemo n'abantu beita. Weito kwa Judas inkikiagerete gachagite weitia. So regrets usekero umuntu gucha weitia ekero wakorege into kwanyana nande wachakire weitia nganki kiandi tinga koreiga. So at any given time ekero umuntu utakire ko make any decision no takire ko mukite getambo kro manyanga na kintara korege nteke ngaige guchikombeka abakorinte ntanga ni eyo 16 verse 1 ineri yalo tena bono asama nganonsi ogusangira okwebyo gabichanu agote bana bakorinte litanga ntende bikorire gaiga eyo bakorinte eyo yakorige gando chene mashini yane inajaribu kunianyishia hapa timatina wae batende ntete kwa pastor Gendre alafu tutaendelea na hiyo. Thank you pastor, karibu sana. Singejore chene mashini yanega inajaribu kunianyishia. Okay, thank you. Asante. Igona renge gukwana igoro yo muika gwogoita buna Yudasi abetega guita na nyuma yo guita kwaye tanyole de kende kurwa sayo ninkinganete okwana oyo mintono motegereri oyo rabusiko nkeringa Yudasi nyuma yo guita kwaye amaliko tachiedigo teba ninki anyorete iganyorete busa ikiagera ayayete ekerengere kiaye no moroberio ye okero tuomerete ekera roche ngokorire bobe ekera soagu itibo siwa abakuani bakamotebinga ekiagera ekinagia kumirwe bono njenete likiranyare kwira ni gumagega aye ni gora erorere akaronjerete liago jikolivasi ekinakeri Yesu Kristo okumeirwa makweli ekaronere nga aise korora muna Yesu Kristo agokwa igera abe ekerekere nasare omoika bwogoita okamosoa agasoka korwase enyomberia akagenda akengenta nakinagera natebanga omoika bwogoita nigoko basororeria no moika bwogoita nigogocha ekere birengere byomonto byeikiro moerio arorire nga nande nchirende tekotiki teyo ninkinga netego kwana nabe kunyarekana na masomo kwarenge gosoma kwabua togo semerio konene ekerore university gose ekerore form 4 okaruranga ayego ikoto ni A gosote ni B+ lakini detie nyarekane otene ni muna kuarengerereti ebirengereri byao byatuomeire ano tokonyora emechande menene omonto origereria efisoni abuate onyore ya feriri orobogi mabua ya bonotiboyo omonto nguserio goita ekiagera niki ororiobogi mabua ya tiboyo omonto imokia 100,000 gose 1M obotake biasara nyuma chakire biasara ebiasara birio bitigari kabere gadato byanyara byagenda byagwa nyumba byaguro monto lyo nande bogi matibo kayo yagero monto otware kerengere liekebe yogoita nabe konyare kanane asenyuomo omonto nabo konyuoma okonyuomo mokungu mwamenya nere kwa mwanchabuya moibora abana oimoko gotiga ogotigira n'abana okigwa kajizabu kyasinya kyagero monto na cheki na gyogoita ninkinga netientebe abantu mbara oisikabwo barobereiria abande bobe abande barura abande baitirwe abande barobereiria abande emeroberie tali emiyamuna babo Yudas oyo roberetie omoroberio mobe igoro ya Yesu Kristo ninkinga netegoteba aisikase tomanyida sebinyoro abantu mbaro baroberetie abande bobe abantu mbaro bapangereta abande bobe nakinde dagogotebyo yo mintona wokurera inga nyuma yo gokora bobe manyango moiko mobe nabo eranyarekane ogosoe bwite nabyo nakyokorora nonyina abasikali okonyoranga nyuma omoiko amasoiro mobe akora somo nginoya oirasa obogima bwera bakora sabakabana
oranga bogima tiboyo ase gotiga abana ngo kibale gochandika bono ogera nga tigarushia abantu abororo ense yeto herere kiagera bono bogima bwoikiro moherio ninkinga netiengo tebyo yo mintone oyo ntegererete asoma goro boyoiga nabikunyarikane senyuomo okongusana na kobororo na nyumo okongusana na kuabeiro manyanga nyuomo teyo etareto okongusana na nkoro nyumo okongusana kuabeire nyuome yego yakonga ndegetengo tebyo yo mintone ngarema ekiagera Yesu Kristo nalense moye ito nero ro mwegererio ito muya nero goterinamo na ito tobwera igoto ikona chekerengererie kebe tona chekerengerio konyweriogo tona chekerengerio goitagio kwengenta ya manyanga nyasaye naramo naye nonye kwagenda wakora matemo kwagwa ayo mwana yontegererete takona cheki na yoko irusio ororenga nale konyore ango nalio bogima buane buaba nale konyore meremeyo nabe konyare kanemere mokuarenge ase kamba ni konyoro gokora kwabutirwe lakini bono kwiranira kwachire gokora application gocha iti company toranyore meremo kwarorire bono njenete kayo bono tigange rusio roro nakinje amanyene koragera naki family yane koragera naki abana bane bagosoma ya ndede gotebiyo mintone nyasaye namanyete nakiye kogera goteba ngaki ere nero ogochandira chinyoni chiguro chiaragera nendo takomoja kutoichandira ekiagera nyasaye natuanjete nyasaye nabuato moroberio muya asengente yobogima buhao ayegweteira mangana makongu ayegweteira mangana mabibo ayegweteira mangana marose nabontegete gotebiyo mintone oyo ntegereta soma goroboyoiga to mazako nyweriogerio to mazako engenta nengorie yo ayo yo mintone otige kabisa nyasaye naramo naye ebiasare bimbigororoke egasi nonyore amasomo nabogosoma nabogweta takuiranana tagwechaya asobogimoboiga nindete gotebingo gosemeria nkoro asomo nene ere goika anyare gotenenamo neintwe anyare kobaga gotwegerera anyare kobaga gotugitera ekiagera ere nigari manyara nindete gotebio mintone asobogima amangana naro agochanda mwanja bantu munabone nyuomo nenyuomo egente kebe sana yachandire mwanja bantu yachandira abasata yachandira abakungu abange bagoita nasengenjo yenyuomo anda como sacho moseri anda como sacho moleteiro mokungu ororanga njabona tingi saini tiganso kego chiaiga inywe ryogo ntimo kemo tigira abana yayo yo mintone ntegerere ya nyasaye nabuato moroberio muya asengente yobogima buao tonyara ko irusi ororo nyasaye nakoganetie abana baomba koganetie banyare ko babagokorora nyasaye nangande agotumie asengento yabana abo nyasaye naiweto menye nyasaye naiwete anyare ko bagosesenia igotorora ringa amangana agochirire bobe ayorore ngabono nande njire teyo ya enjirinde nerororo nyasaye wata munatere taba Israeli nyuma barorire enyante mbaliri korumagega nande barorire aba Misiri ngo babuati bale bono bakarora bakure bakalera Musa agatebyo monene bolorire ngakingo kora abantu abanaye gwantebya mbarusi ali Misiri nabaletira enyante mbaliri nereye bona ba Misiri yabo nakingo kora nyasaye akabori Musa inkole nakyo Musa kamata ndene nyimbo kaira matei akamatayo Musa akamacha agatanekana aba Israeli bagaita ime bakagende kengumbu bagakekiririato konya barorire ngabona bogimatiboyo konya barorire ngabona bakure konya bana chire kine kebe nakinde dego tebyo yo mintone inga nyuma yokorora amangana agoshirere bogeka torigere lirioka ligere lyebosio nyasaye woikate nenamo naye woika ayorokie woika watere njera asenjere tali munatere taba Israeli
igorira butete gogotebia nyasaye nagwanchete ayegwetira mang'ana makong ayegwetira mang'ana amabibo ayekwaroberi igubobe nindete mbatebia baminto bane abategereri barimo ntegerete abakorobereria mang'ana abamu abo bobe muna Yudasi arobeti Yesu bobe bono nigakorete bobe tigakorobereria monto mino bobe takobangero yo mino takobekero yo mino eriogo takobekero yo mino oboreba takobekero yo mino dakunyero yo mino amakweri mubangere musabere mubangere amaya musabere amaya ekiagera naganetie nayo nyale ko bagogoseseniwa nikinga natye goteba omonene nigagwanchete no monene nigaganetie onyale gotenena amonere tiga tosome kebunge egioka barorenga nonye chibe chiri Yudasi ahetwe nonye chiagore tuo mugondo uria nono uri ochite kogora nere naro chiri itukuri kongu egetabu kyokora kwa batomwa eyemo 18 na 19 omoralia. Okay, thank you so much. Kitabu ogokora kwa batumu Matendo ya Mitume 1 mstari wa 18 na 19. Ogokora kwa batumwa eyemo 13 na 19. ikamanyikana n'abantu bonsi abamenyete Yerusalemu goika umugondo uri ukarukwa sumo nwobo akaldema inyenchi yaye umugondo bwamanyinga naki nari kirase buku ya Zaburi obumenyo bwaye butigare busa nonya muntu ndita bayisa komenyaho na obuteneri bwaye umuwao aboire naboigo abantu abaringe gutara mona intwe asekero gyonsieke monene Yesu arenge gosoa na gosoka segatie itu kuruase okubatisa kwa Yohana wikari tukuriria abogoretiwe kuruase tore na wene toyo mobo abikirori gukoboka kwaye amona intwe. Yes, amen. Omugondo uria montaje de gotororo montaje de gokora kende gyons montaje gokora kende yos no kurema okobe kujibando yaya omugondo yoro gotwo omugondo bwa manyinga. Yes, abantu abakure ebitondo no bikoiru byakigotinde kwa omorari abantu abange bayiyemira abamu abobosa bayiruki besa besa kirinjiko bakonya abantu bande oegwiriogo ogenda kubikiro yo mwabo bese litego gokonya bese ligentonkeriera gokonye oseko bangangwa someri omwana watindikiro omwana oyo omoiko iwo goita nabyo konyoro gotunya no mwana oli onye mwama ngendete onye mwama bekete lyogo jibe kirimu ahetwe okairira omwana esukuru nera hakobekeruyo lyogokwa yana kiekora marika gotebanga apandacho mtu ndicho atakachofuna. Pono pastor umuntu twelire kerengeri nga nategete wita bantu isikuwe gamba bwate birengerero omuntu akolengera ya gutanga ukumubwanko ngeire inki umuntu atakire gukora egere atigane n'ebirengerero byo goteba nga nategete wita singe cyo kanga ibintu byakongere umuntu atatigaye mukige tambukiro kyo wita inki gutanga umuntu agwenete gukora ekerekerengero nekiya gucire because ibintu ngosuguma biro umuntu kwanyara nga umuntu nonya yukagenderete kwanyara ngo umuntu orengero te aya yabone indu byanko ngene nakingo kore indu yategere next no gukora indu kike no gwita inki umuntu atakire gukora. Karibu sana. Ekerekerengero limunike gosene gento kware kokora kia goikeiro moerio kwarorire nga maene pina tuomeire gwachire gwakaje sabu chiao amaene pi kwarorire nchirete kotiki teyo egento konetia omoralia no bosemia. That is why ekero na chetema na sote gukwanire kuri omusani omusani omuya no ryogosemia ogotebino ikiabere iga bono goika nya sign kuigora chinchira negento gekogera abantu abange baita tibali gosanga nabamu abo omuntu orengere libieka omuntu inachira bieka omo nonye Judas oshekorigere lyomogano oyo itukondi yate bantu balingo cyane goita igaso akatalioka akagenda ageita bono mochando otobuwate muna mwanya bantu ntoliko kweresa mochando olitobuwate oshekwereso yomino nabakonyara ogosemia akoro kinga nyuma yogo tuomera na indege siri kende nkero gose nyuma yogo tuomera na inde nabonya sago koigorera onyore nkirinde na inde ogende lyobogima
era tukumukungu nganyire na chiri kumutira ne tutagitikuirana kerengeri kingi chiri nabona umukungu yo nakibona achiri nabana bane nakibona ko nabana bane nenda bana nabiri nkurinda gocha nabiri nkwest a lot of time n'umukungu yo niri byangi mukike tambukiro kyo witaiko karbono nchirendete yo because if somebody has wasted your time kwabiri nere for this long time and then you chire pastor ekenege ntege kumumuraria nege ntokere very painful ekere kwanyoriro mukungu mwamenyire nere muibuira abana mwabasukirie omukungu yamana kuimoka amana gogotiga agende anyuomwe n'abana bali bonse ataboye eserikali yabono iga nigegoteba naki iso mwana narororo abana abo bwente ko baego abana abaiga egento gyoka na fight no mwana nyore ekero mukungu nabwato usibore boko ndanyu omuno mukungu no musajjo bunga lakini omwana tabwati bosibore boko genda sanga yakona kunya kuchandwa igabone egento mwenda ko fight gatia omwana olia tuanyore tole amonere akoro kuoyone nere mbonde ko fight nyore nkonyoro omwana that's all ekiagera to ko fight egento tinga ikero kininge fight tinkonyora egento omulali gyasandira abantu abange tole isikali negento omuntu akomyokya uno muntu okobwata embeo embeo tokonyala koyebwata omukungu ekera nganyira na kire kina anyoriro mosacho munga asoiro ororo nogani como rusio tokonyala tata ayeteba na kirioka ngakia bana bane batiga ayenye kola kire kina yoko genda kuchiabwo that's all bon ekera abana kwanyorira abana lera abana beka abana nchiringiya mambige sakukiao ngeje giato wetera sa abana oh yes igo Thomas akorora ngaye bono ekiro ese njo mukungu ochire bono nga ugima bwe kiro mwisho abana bali agotigira mambia nayo kuja kuwatoro omwana buokali nero mwalimu mwana buokali nero munyagitali ekiagera naye kuabasomiri n'abana ekero kobera naborobwo okobasomya n'abana bagoikase bateba no tati ose tata natokoleta maya naborobwo ikabatwaro obongo bwa boikabo bokoleki buengere gochiasorio oreko bakolera manya nonye goikira abana bamura baingira gochiasingina bareta ngina enga kiyo mweli pi baso akori ngina kera babira abantu abanene otanyara bono kobakani kobakani nanginote bangasenja abana bono barikirwe bono tiga bagichegame ekera abana babatigara buoga onyangino kwamwa gocha tako nakobeke bina kotini ni kuharibu wakati wacha akuje akae kando musikae pamoja kwa sababu hakuna haja ya kuanza kujisumbua ndani ya mawazo yako kwa mambo yale ambao uyawezi wewe wacha kujisumbua kile ambacho unaona ya kwamba hata nikianza sahihi sitawezana wachana omolalie kene kintu kelikie kiagalirense erange no gojikumama omuntu akominyo kigenda abwato bomaye nengekero kininke minyo kitinga wikera ominyo kifinally umia odukuta nonyine bine binge bire kotini omuntu abwato bomaye nengakinekero kiningenda tingo kibwa lakini ni omogondo ni chombe orusibe esebe ngigwaka finally omuntu lyosibu omuntu lituko kago siboru aweita because ameharibu mali yake yote. So na kitu wente wetanga kura sibintu ngemebi. Egento ndegete goteba kienge nchomono. Na tanga na tetema asedi yafuna ngateba. Aye munaye kwatuomeire tema ko omosani okomweresera awa advice. Okay. So at least lekero kwa yole mechando takumugi mechandilia obaye bwi kutwali birengere bweka no takere usange nabasani bawo. Kweli lasima osange nabasani bawo. Onye toko sanga nabasani bawo nabo konyorekana no omoralia no onyo muntu kwagache nyomba tete kwagache nyomba ogenda oli yabasani baye bali bagachire bayikaranse mesa ko bakonyore batendere kwagache nyomba ya 3 million abantu bamosemia bamatebinyo tete kwagacha okorega o agache nyomba tiga kwagache agache design yi
ayabia kogenda bokwa design bako muntu akori okumira ki ka kitare kobori muna bono igo muntu kwagache enyomba esa permanent akolete simiti utumia simiti around 800 omuntu umwe ikanzo muri jisimiti cyose gwatumie kwale kwa lota matavari ange nyomba kwa haro aseti abantu nasenge nto yoko taka niyo semigwa omuntu sali kibesa okigongori kwa kuminga ki bamindo baki atale ko boli abasemi yes abasai muno omulali bantu gasene ko kuana korwa ekene kindo kingencho boli abasanya kire bintu bya gutumira to gukirega yebweka boli abasani nantali tali kero omosani sure omosani oli ojenga ojense ko moboli nankonye muna bono manyanga ki ombunereze ko mogendera amaino ombuna go ikankonye nakieko no ile ke montale meirwe tali ko chironde bwese ko masaba besa amanye tenga orienze ko genda go ikange kibesa sure bono kera akire onye to bwati mana omokana na ba otoro manenga orino yonkani tabwate ekiara bwato bo manenga ki oshego tuara to komorira igo waikarasi matose na baminto. Okay. Thank you. Tumalizana na Madri Bolio 26 saa 11 jioni. Tumanya kuendelea bado. 0785102102 katoko libaga usanga mona intonyo kupata libolio. Vuna famalo. Kuna radio? Yes. Kwa wote Douglas mchindo kwa maswali ya kata Kiparamata. Karibu sana Douglas. Mbota libolio kwa pasta. Kipasta boirira abo. Boirira buya. Umusate no mukungu, umusate tiko mukungu. Wetero mukungu asaba siko yenyoma. Umusate manya ko boli terengera liga byo wita. Umuntu buro ngati wenda okara. Ibori ya kabere. Onya umusate no umusate yanu muswati batiganire. Banyode bana babiri batatu. Muswati kiro ngani rokire sobo. Umusate manya kwando ko ile bali ko kutaya sana kunyira sobo muswati. Andikari ari ni yaka. Omanya kurige bunyira bwe yakero robo na byara. Na ataka kuita ora kini ko tari kuita. Na tiwanda kwa pasta ngele linga manganaya. Biya mono. Okay, yes, pasta karibu sana. Egonde to kotewo muraliga linga nelimo. Biya mono asege njo omo tagala liyo akire esim. Omosata onyuomire. Ekera nyuomire bakiniri abana. Omosobatu imukire ochire sobo. Anobo tantanu bugo chabuaba. Omosajo mala komuka biga gochiso mukungu ochikogenda kugamba. No bwenda komuka nabantu babire batatu. Bagenda goikaransa ororo bakuane. Lakini ero imokere bieka muno mugako yatebire ogenda nakarioko muguko oikunia obeko bunyiro buyaka ngabona bamorengo itare ngabona bamo ngati musubatu yaije obuno bochara nando obuno boriri monto ngabuno yo tali monto muya osobo ngo buwaje ekero mochando ochire ekera amagosa achire amagoso molali gakugambwa nekera amagosa agambirwe yatugikanie ni chokali mbwata amagoso gusona mukungu bwata amagoso bono oko abira na nkoro na kitu tuwaje tokerokera liganga ki oikatuabirane eke tuabiranire bono egoto kuiranirana tali okoya kobonyira tali okoimokie sumo ogenda konywera bonyoko biara bono obuno bosokwa banene omokungu araise kobana irana no irana go chiasa yunga no na sokogenda asakuwa jo osia okoya kobonyira aiga no bokorekanu bogo chabuaba okoreto bonyinyieri asonyu omete tavatari onyamagosa koreka make sure gwachire nabagaka moikaranse mokuane amagosa toke mwabirane moiranirane. Wow, thank you. Ribodi ya kabiri 0785102002 msikilizaji. Vuna radio. Vuna ro. Yes, Vuna FM. Akio mona wa irelia. Diagoro vile pia. Litanga ni ngwana li pasta. Oh yes. Litanga ni kujira isema choro boti. Yes. Okwana na Blackman Otera. Mbuna tigante ebetu weta ni nomorugio ne uchire sobo. Yes. Uchiro nyuamirwe ono liboli libasa nguboli ngirandelie. Uchiro nyuamirwe wao. Yes. Lakini urule na abana bane bara abana gusimba tata urule na barabo.
Ochira alibu aya sasa okire naro nyore naro zemba tatu. Lakini bona baikire baita ni no mwako iyo yo kabera zanyu gomirwe. Yes. Bona abana bano bale bongi nakoro gosirende so mukungu. Bere kiye kare na jiri kuyi abana abono basa kuboli ninda tane na abanda ababolia. Kara tiana na boli my brother. Utara pasta tara ireniria. Aban ekero kwanyo ekero oratu kwa ure engombe. Engombe ye nebwate chimoli gosemori yae. Emori nenke ngo ngombe ngo kamwero. Igoro chukubu ogocha ne ngombe yokutige mori osogocha ne chimoli chigo sine kwende chie. Mboka boko ne chimoli ejire mori na bogocha nero. Asigo no. Nibu natakara ili kwanza. The moment atajibu hiyo itakuwa sawa na shori tena zaidi. 0785102102. Link lina kakwirana ni sawa bado lakini pastor Rebecca utajibu hiyo. Vuna ready? Ikoro ya abantu wairire bia. Sai nomija? Yes. Andi yago sini muno kwa retro murandi iyo yako yaraba abana banya sai na bange kyagera ese tomete bigeta naro. Yes. Ande ga kore to muna itakare ngagia ya mala ikirite na itete challenge si obo iko yoro ko ngitira. Wo wita. Dani umanya ko ngainanga wari gwe itekero ra mo yo ra nyore bidu yorro biri. Bone jo ngo te yabana banya sai bakara manyo ko bisinyo. Yes. Baba abantu baba abasongireri ngana. Baba abantu babugate friend ina abantu bandi ani baba abantu bakukuana. Nabone ko kata bange kwa kabaza te yungu na higu yeto ko tambi jamone kyagara ni ese ma yaba yogo. That is it. Iyo ko montare ko tikwengenta onyoro kwanire ga buo masabi yarure advice kwa kwanire ko rwabu kwa bazomere ibungo kunya za ko tinje ma te ibungo. Yes. Yaba sonya. Ete no monto na musanya tira soro ko rako no kugamba mangana mange moeta emwaji na nya sa ko tumeke. Yako na ko ereza nganta ke tenko nyenge ta sumo. Obo ikinguru chei ko ramo so mere ke bungo nasamo ko semeri ngati mambi dawo ko etenzi ko beroro ejago na pasta kwani uyiga umuntu ko yani yuko ikeyo muri to ko rana mambi tekaiyo wabwa bune ke robo tena joti mogete ko ikoyo ko ngaina aya ka kubone ke robo ko bamoyo ko nyorangi sembigere mutango chioro ko bamoyo nege to kenda bana bana sai timo mo te bana iramonda ngente iramonda nyi simu iramonda ito mondo kirine ti futi frinti ko asa tani otarira ngento to yoko no kwana no moiko saitani akubuga ko iko ya kona kugusuma itori ko tebangu ngento ro singo itoro mundu engente bana banya sai kababa sonzeli ana go kware kwa kali ro ko kuga mono nare ko manyanga lisa bikindi rikabuga atire tie kene ngare ko contribute tumo re otakera rama semya ndare ko chikopora iko nyasaba senindi amono ga ti manda musbe urjamu. Asante sana Madam Speaker. Uzidi kubarikiwa tena zaidi. Umurule semene nducho mwani mbata studio yako kwa Godfrey Umari pastor. Niteto senior simu kwa yabono 0785102102 asili bulu. Nupate libolio. Vuna radio. Hello. Vuna. Yes. Kwa manyanya kurumisesi. Orolio ya? Kwa manyanya kurumisesi. Yes. Aina rona ete ira mange sana se pastor mbiyamo na sawa konya. Yes, ngikia lengi sister. Tena buata bana bakana muratu anyate no muroyo. No mumura mwanyo leta komo. Kako ne bono. Yes. Kana nyala bana bakana kebisi kuganda na mukungo mwaga. Yes. Karuanga ganda na je kalige nyomba ka atake ya sadia na ngora kinya sai na ngonya tani ngenda na bana bare na de pakete kola ga de kwa de. Yes. Ngota pasta ngambi ya mana soko ngoba sebi na ndinya sasa ngeke cheke mna kina wata ngangeta bana na jengete. Mbi ya mano. Tikenya saku what sister. Aya sana. Thank you so much. No mama bado no musacho yo. Aya nitebie kana bana bane. Ewaji to karuoro. No mwanje to musacha. Bado unampenda? Aya baba katimo kwa tisa wata ngonya bana skurojo mwana ngeti na nyata ni ngonya. Bana ngakiero tena mwanje ta support ya leo cha kwa njenya ba itina ra bana unero nyore. Ngaki konyo kurire chombe go ikereke rotararuoro. Kambe na arwete ne ke kwara bana na tenga hakuna hata yoko nyomwa ngawa tigafumire ende nda bana aba. Yes. Pono dimaiti kuno menyeta ebwika ika gusengo chore kwara nyoro ndura kuboririe ta sister. Aya bana igasi
bono igo bogima bwako ng'e bono tinkonyaga tigande ndabana nkore biasara biane Ikumusage te unyago chango te ibono tigatura tara guchikeroka. abantu ebyaya ngo bakani ng'o bogima netete n'abakongo Ikonkura goteiba lakini kwa bakania. Thank you. Asante sana. Ni anini site msikilizaji imeharidi uvuna 102.0 FM tende usanga suwamo. Agote bana erebono tatagitima ngana yutikalenda bana baya singincho na tagiti kuitera kinene nya saka mokonya taikire ni kwengenta. Vuna radio. Yes, Vuna FM. Kina wakwaniri. Toitabire buya sister. Nkinare kukwana iga. Yes. Ndori ateneti kaigo. Chando yetu yatokete tuumanite no mugakone. Yes. One ke tuumanite akorete getendo giteke gucha mwana. Ngia komore korete sister. Ege ntonkera akorete mwana ni nyaruka. Bono kamwa nyenda nyegute no nyendo oche ngaba imoki abana katengo na nyegute roche. Yes. Lakini kinde garine nganyora abasamaria baya barenge se kanisa bari kumwe kanisa. Yes. Baganteri ekera na baerese te shide yani. Bagante imami yaya ira naye omenye mwawa yo tuyogende gusaba kwenda ore kanisa ngabaterie bakamanya gonteri aye irana lakini unabako na gonteri ntoge gonchana ke gonteri na ke irutero onse akori yari yanyore toyo abuna atigire omwana onde nyomba omumura abaneki nyaruka mbugate ono ngatero himo wanko nge bone gisenko asenko kolera nyeite lakini karengereri ngaikanjera ande sigari na line tengende kukigati kairana paka nyumba kena irana kanyora noari akaimoka agateba se mumuro mwabako gende kera ko genda ngibono ngatigara nyumba bono kare mangachaka go ngateba no kwenda se kanisa ntabyo mo pasta kamoterio pasta gansabira abanteri birengere byebirushyo nabona abiruse tinga tabanya sae kare mano menyete paka bono. Amen. Amen. Thank you sister ukotaka kumanya tu. Ekera omwana yakorera ni miakerenga abwate yakorege korekyo. Miaka 7 years. Nyeruki nero kwa buguri kwagenda nero muchikuruta roche. Ni bwate nando moke nandi bono renge about 2 years. Bono ekwa munyore tumusacho ni nyaruka yawo. Akolete umwana karure skuru bono nde mugondo. Yes. Bono mukurangeje umwana uri andi kuitaba. Bagakiri nakamura kamwe abo mbari gotigana. Yes. Bono bikorangeje umwana uri akanga kuitaba. Omoyo no kana kunga kera ngo mususpect narenge. Bono bikoirana nkorangeje umwana agata. Iko muboli nikiekebe na kiore igo umwana kangeresa igo. Bono yokapiti bono katebono na kingokorogo bimo. Kogoteria bamate no gochaka goseka bagachaka konsekera bagokwana mangana amange batagete ngende nganye ntigane no musacho uyu. Lakini nsekare manga senya sai ngaterinya sai no ngete kinguru chokorema. Tigande mesenga ncho seito onde tayo mama tayo umuro mito tayo. Onde tuestare ngoba mramba isikala mtokonya basire. Ngarogo bimo winkwenda kana ande interateyo. Bono nkole meraligo senko endanye ite lakini ngateri nyasaye ngachinguru chokore ngale manga ikalanza paka bono no tuli mere lakini bono na watu abana basomire bakolire na basokire gokyabo bono enyeruki yakorete go ne yaye burunge burute usegwa kitenero muchiyo na kitenere gwa kitene nyeruki yo bono gwana kumuri ngerta ko rumwana yose gwa kitoka tiga igo kaumbi go gategerera Tiko metire kera ba mate bai mokere teigoro na asire tue akabe kwese. Emyakerenga. Tabu take tikobera geka. Mone amete bai twa mwa ba tagete go ndishia. Ngabwata na kondisio mugondo urengo ne mboli na abwate nkaoni. Nande gapiti bono kamurusi ngate bono ko murusi. Nande kana kamoteri atarani kamoteri na korusi rigo. Ndu yango tigese ino kore no molembe nsoke ngende. Kana kondemereria kana konteria kana kondemya kantebi tigaye ina magoto mbire chorenge abana magwari kunyu lakini agatore kana musabirete na bwato mukisana bwogo saba. Yes. Bona atorete yare. Amen. We. Thank you. So kwa hivyo kuna watu ambao unaweza ishi na wao na bantabo menyete na barabwo na obaragere oikiranie gusino nae bwite asinge nchunga yebintu biribaho korera yamangana ari bagwikirania yakende yonse kiri batagete gwikirania so nabo gekoranga no nae
mukie getambo kirote bono nyabago nkora what should I do muntu mukie getambo kirote abone into kiatige no kore into kiek no wait pastor omoraria onale gusabo asome getabu kio kwiranira kwa machiko 24 verse 1 to verse 4 aringa nina lidiria rwoto mochando monene amonene sana lakini enyuomo yes negintege komumuraria negintu kibwate michando emenge negintu kyo ntyo basemi bwari ya chusana tari gintu giachecheiga muna abantu bana tukukagera ngamona muna tumirana litoko sumara ni parata ko tenga I love you tukagera na live you ego chakobala I love you baka nyumba ya ekere mwaso iro bogima bori mose mbobwate bitiri mboko mbobwate mieremo ne bitongo ne bitunwa onyokole metigo koba enyuomo ina bekwera so ego nale gusaba atosomere gitabu yokunana kwa machiko ekiero mwakori naboria na inde no indo jo menteire tora digereria gitabu ikio igoro yogotigana na kunyuomana na inde. Okay, thank you. Tete kuri naga ikumonchomo tigereri ime ya radio vuna no 2.0 FM bado ni gutokurigeria enseme yuyu kurasi gitabu kia okwiranira kwa machiko 24 verse 1 to 4 yagoteba ige kibungegete nenyare kobanga umonto nyomiro mukungu na nyuma yayu amwange ikiagera anyoreri ngana asale litamogogeti yes elio amurikere lirube lio gutigana nere ae umukungu uria na komoseria kuroboye na indi nenyare kobanga umukungu uyu gatigiro musacho uria agenda nyomwe no musacho mwao na uyo nera mwange amurikere lirube lio gutigana amoseri kuroboye guso musacho uyu okabere akwe samangana yonsi musacho uri bwiri tangani omoseretie tabaisa kumwira ni guchabuo yabe mukaye abe mukaye na indi ekiagera omukungu uria obeire uyo tachenegeti okuni ngokore okogechia subusi bomonene na inuti mo baisa kolento komochokobe asense eyo omonene nyasao ino agucha kuba ebo mwando ino yes onye umonto nyomiro omukungu ta okay sawa gendera ine yesegi kwane uro yesegi chinse so tindo cyose nerera pantina muntu cyo kwanera onyo muntu nyomiro omukungu omoraria onyo muntu nyomiro omukungu onyo monyori nerigoso amurikire lirube lyo gutigana omukungu oyagende na ndachia nyomwe na inde labodi gosa ligotoka na era akorikiro lirube lyo gutigana goso musacho liako ekero musacho liakure mariga matanga ki ine omukubu alagania ira nago jiso musacho lyo mukoro nancheru linchi korio kobwatana ogokoro igori ale gukana igoteba nga yaya mwako mukungu yo obeira takwatiki atachenegeti tairana that's why nateba naki onya abana bari ngororo mwanyoleta mona bomuno lyabo lingaki ochire na indo onyorira abande enateba nga abana babuata tato mwabo omoraria tetoba kono mana kero mwana na bwode tato mwabo ole moyo onya abana bao barenge batato akana borobwo akagenda buoye na indo amenje abande batato awigweta abana abachandekete why can't you go there obringa abana ba ocho obalere obabeke sukuru obayo obalere yobuya ekena abanda bao Lorio korambu ya neracho yabaye. Mukungu atikale mwabo. Ekiera abana borobu mpaka neirie bae guoboreri. Igo nabo nare gotebanga enyuomo negentege kongo morari kiaretire michande menena ase tomenyete chinka igo tomenye no bongaini musubati uri otebanga akaumira n'abantu bakamukani areko genda kutaroche na no amono omwana ori onye tari abantu baria anga musubati tayo anga mwana itayi. So that's why we said at least iriba oterachi kwengenta oterachi kwemukie tabo kurika ndiyo sistema gusanga n'abantu. Tema gusanga n'abantu mamenyeta mara omosani ori oime.
0785102102 nere namba ya studio jide kambwete gani sano chiuka tuweze kutamatisha umururia sema ngoroba yabono Vuna FM ikapotea ikaenda zake bali batara kisimi na munkuli gara kiranya wakisimi wewe acha tu kaa pale uketi usikize kwa sababu kama ulipata muda wa kupiga simu labda next time utapiga pia 0785102102 Vuna Radio. Hello. Yes. Wairire bia. Akamale tangoro kufeni mongena. Yes, Ven. Nkena sema wita hivi tuko ndani Jumamosi. Last week. Jumamosi ya rejera sere. Nki bona Kenya lekan tole moja wakabono sister. Yani na were vingo chande kana roze kotu ya sindanya kwa bwena. Ngwanda ngari ono nanya kunyora kuna uloje mboyo ono na bere igomba. Ayimukiri ko je ngombe. Ono mwana ole ngomo mulana roje tekorora gaita kulita boli. Omwana omumura. Wono. Wono. Nekirwalite for this 14 years my sister. Spinal cord. Spinal cord? Ebwato muchando. Wono tindi konyara gotara. Tindi wokora chenda sende na bondezo. Yes. Wono ngenteki ange kongera lyoka nyere kwa ikwese nge tinda konya tikende. Ingo bono berigago konya kwenda nyagitari my sister. Your husband. Ibirengeli byo witandi byachaka uguchira my dear sister. Yara nisire ngasi ntambe biwoche dikanate. Ona sende noonde ninyandiko motiko makonya kende nteje. Ona na langa inde usasa ho magwaye. Inisa inikende. Na kiago chaite agukumanye kagirwe muki kitambukire kyo. Tari ko nyamani. Pero tiyango lingo langa ngingo taka komoterie ento ni bonto banyara ono na neira bobe. Mikirenga ko mirino musacho sister. Nyaka sita. 6 years yaba nambalenga mu bwate. Babere. Bana babere. Umura no moiseke usoma aba muraboka. Usaba isikamo. Omurana na kitene araso kanyaro ko sobote. Kwa wetensoka bune komongo. Apana. Ewotu yani ya chagite iwotu mkorwa. Yani narenge ngatware umuchando umosigo na gwatokaru. Bone korwa bunga chaka korwera iwoyoka. Labda umusacho ngokoralika bagokende guse tubo limyako rankabu. Nari kiriko ngotokaro ayo muchuo monte yondo korega. Oira nakati. Mbwangita abana bawo. Uruche iratuka wakuru bina bone gangurucho urarinda abana bawo sister. Teno ndatayora barende na bakiya siwa uchande. Nuriti yale gutiga abana bawo bachandike. Singi toyare. Then nkirinde bono gekogera nguchure kanisa runa kingora sabule byasinge njuru ari tikunyara konda nyegitari ngosabule. Weta bandi nande ngoto mande bukusana. Ngaje gushirike kanisa. Afarite nagakira kindobuye. So kwateba kwabiri okurara fororong. Yes now. Emyaka 3. So musacha nakuangite. Musacha akuangitere. Yare ro tabuya tuano ntengo ranga muchande tenaga ni kwerusyo. Bono atrago te inu muchande te sister nki ayo kurengerenga ni go muchande te because ernaisa negite naye bunore igo tara kuanga na inde na kuanga nyasa na manyeteli guliriya wa yegole yibweli yirine na kegma. Na inde there is a reason why ore in that situation ene nyasa na manyete. Why nke koro rangeli my dear sister uchikwerusyo bomoyo tiga bana bo bachandike ayekoremo maybe otigo musacha guchiawo musacha maybe achale tanyo meno mukungu ndo mungao mukungu yoga gocha maybe abana bali yako balinde gusacha enyari kana abachande tabalinda munura balinde. Do you think nege ntukire kiya my sister?
no, basi unatomla na kesa unga. Na rote sote na kikinde. Yaona na kira na moro ile pinka likuenyara. Sister, bado Mungu anakupenda. Amen. Na usako kuna bone to kengwa kwa umaite umuntu geitire ta konyura uburuti bwa kali na kale. Naye onyige kene kumanyite nkekora turasense nabaite ntumaitiri tukalime mambe yemo nyasenere ni uburuti bwaye na inde aturi uburuti kigutimuka my sister. The moment utajinyonga hautaurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu utakuwa umefanya dhambi zaidi ya dhambi na akeruwa kule tuligucha kugenda na nduchiko sabu kwa berekeruwa kule te omene ngabiri bibiane. Bado Nyasaye na wanchite. Abana bombaga nitikora mamumu abo. Bwana. Musacho naga nitiokora no bali wencha. Hata sisi tunakuhitaji sana. Ino yuwengencho abantu nabangisa my dear sister barole tamoro ira mange abandi bakusalira bukia bandi lakini bado bakumwakirinya sangambia muno egwodi uri usenyomba mwawo nyomba ndekero wasidiri ngo genda banga tukite imikira naidane kwera na nyomba wono ekero wajitinya gitali muchando kibagotebeti obwate my sister banga nje tro kina werege ngo genda mbaka na yendo mukinyo yoera bakangaka x-ray yekike mubongo bana ndakiti ko ngamayo ka kombweni bakanga tu kipingira tu bana na kisingo nya kobora nani kiti strong penikira na kitu bana mbadi bana mtembante wetikende yote so ngwachite ga ku x-ray kero kibakaru muchando ngayore tatita babo ti muchando ngayore sister bamba ngokwana wikerawo iko bago ti muchando gora spinal cord bana na obante retigo tugo nyeke tali kiwachite sister sisi risaro ngainka omacha ga ngonjarinde bonchali nsemuki Riana ward angena Riana dispensary yabo Riana sa dispensary ansa no ko tara no ko goromba ko bondaracha muinari gusai ya tuli kwenda bondaracha ngolyo kwenda kuchinyamari buno ogo epale yoncho kutire getiro chiruguru wana okay sister abugi mabwa ono bwengencho abana bubwateka ubado mbategete korra mamumu abana bali wencha na babunali naye boigo no yubwengencho Nyasaye tarancha okwe emyakere ngo bwate 36 years bado Nyasaye tarancha okwe ko bwate myaka 36 my sister jitie moyo uwe mwenyewe unajiombea hata sisi hapa msikilizaji atazidi kukuombea nataka anakikuru kwa samaji hata sister Veni mongi na ntabo wana yes ikobona niga abutuole abutu nyomba turi kunyara gosoka yona sengo bago ntoki ngara boseri yakero na kinyure abongo takyamara n'nyimbo ngora kana bankaranse kero nande na ngora so nyagitali mbanya wote bakabona umuchando kyobwate ana nabonda umuchando ngitali wona ukende je na tewona tingo chinande lakini ulikera mali yo gutumika mali yo kana rai una kore ande na gora baada ya siku 5 ande ngogora bueno we sister jitie moyo acha nisikie msikilizaji anasema nini asante thank you so much asante Timothy motekele ntatura bwate kene ngio motekele mana gutikira pastor kwa nesi ngichide kambwate gani kideka chinke sana ime ya 102.0 FM mwanadada alitaka kujinyonga kwa sababu abantu in this life watu katika maisha watu wanapitia changamoto mingi pakumonto oranga bono naende guchitimbu ati lakini Mungu anakupenda my dear sister Nyasaye na wanchete
tobasa kwirusio bomo yasinge nchuburwaire twakire Nyasaye ngambia muna sikirenga kinasikira lingana Vuna femalo Ero Radio Funa. Yes. Njenje wakingo musabira. Nasamo konya waki ensena vere waki. Ya sama lengo Kevin Korubo baracho kisitown. Tuombe huyo mama zaidi ya yote pastor nachi kumusabira umuikuyu bugwita umuru asali pastor ninchi kumwa pastor libaga achukongirwe on that. Vuna Radio. Yeah, Vuna Radio. Douglas. Okay, Douglas machinga kwa msati ya kato kiparamata. Ayo tagimo zwati yo. Asabanya sae. Amutanganya monene. Abantu bachandegete. Kilo muchaka nonkere no moerio. Igo tiga mutanganya mosa nyasaye mono. Na ande pastor tiga amukika sama sabo. Kende hiyo tiga muchaka no. Kire no moerio. Iba sara tegerete. Kire no muchaka no kire no moerio. Itukoria endiro ndiye mono tiga pastor mukika masabo. 0785-102-102 Imea Radio Vuna 102.0 FM Vuna Radio. Hello Radio Vuna. Yes, Vuna. Thomas Nyamaukuru Town Kisi. Yes, Thomas. Ya, tunaiguru mugano wo muswati idia tumugega sama sabo mono. Aya saya namo buire asichinjere chinde chons. Nalafu nala kotbori. Hello? Yes, niko with my brother. Aya, na kubori mo ko nyeke bubu keli mu asoma na pasta geli kene ndegere lisai. Ebinge tu asoma, ngiri kikotagete. Eke kienyo meke pasta soma bono mara ko ikaga te wasa. Kuirendera kwa machika I think pastor. Kuirendera kwa machiko 24 eye mugoika isato. Sante. 0785-102-102 Simi yomolio tegere tukurega upasta aombe mwanadada mwambie neno moja ndo aweze kumwombea. Vuna. Hello. Hello. Yes. Weirire bia. Dama kureke muntu ori nyakoiba. Karibu sana dama. Na bati mwana yo mintu waki. Atwara botemeria singenja sobo ikuwense ya matemuna mangi tugwetera. Nika sigete Nyasaye na bago tubwira kende gyo saba sako tabanga ngorusero ubima singe kikinga kikia Nyasaye simanye. Ya mwana bana tabega kitia mo rande kira saba saba no kuiga Nyasaye ko mugeni ana singi. Pastor, nataka niko na dakika 2 peke yake. Tunyora mangana ma Yesu bwenye. Tumubika samuko y'Mungu. Ritangani igongo tebyo motegereri oyo tegererete inga omoika bwogwita no mobe tafadhali toyosabire Nyasaye na koyoki keria to masago tobwata na inde egento kende gya kabere tiga omuntu anyali nyobwate kerengereria roje atayo kenyara tiga sange no yomwabo ekiagera inere nkire yemo oranyoro bokonyi egento kende ndete gokwana nkeringa omusubati omunakwani iga deka akarwanga akaira na nagechaya akarwanjira ntiyara akonye muntu lakini omugako ena mwanjite nene komokorera Nyasaye nabwate sababu yakira lingana omuntu agwetera igo nabona ale gokoteba nga abwa imokyo kwegena Nyasaye iga komobwenia nende niga komokorera mangana lingana linene asobogima bwaye atanyale kweba asobogima. Tikatuirane mangana majia toira no tusabiri pastor ndo tuweze kutamatisha Imea Radio Vuna 102.0 FM ndo cyarige chinsa 12 gore deke ya mere bosio Vuna FM 102.0 Radio Toronto. Vuna FM. Sasa niwekere ngaki. Vuna FM. Sasa niwekere ngaki. Sasa niwekere ngaki. Sasa niwe na Vuna FM. Sasa niwe na Vuna FM. Sasa niwekere
Minero. aya namangana maya asenjera yowe chiaragire chensae komenebere chabo namagoro bomwancho mo tegerere gugukwania na gukoregania samangana maya so bwengere tariane Joseph Obuge okoreke kwa bantu barache kuba banajeshi ba KDF wa chakalero aiga Kenya umuwaziri bobolende soe panto yakagoteba obone no bwasyo kombowe wangakiyo murobulyo yo ekiombe kyogotuko bosere DC na ESC bigendrete ko yobwati asobwange elekoni kyabangainereria no bongainereria tibuliko bao murobulyo yo no ikomweli tariki 25 cy'umutinyo yo Oktoba 2025 Jojo Duorio yule omogendia bomobungo Kibra Peter Orero ochekero nekegambero go akane fine ya chishilingi chiribu miyemo magayo kobona machika bar apara obosi obeki gambero kya traffic milimani Nairobi oduoli nanchira nabuna chitariki kyanda Oktoba sebara ya oloitok Nairobi na overtake chigali maminchaneri chiko na kobatanga bande korogotumie bale yo nonyana boniga sabo kwa bereka goteba buna ni galenge buango ekerage kogendege tikendege na goteba takwiroreri mocho ayo negatiele ngendreto kuwaliganire kurwa SMS mangana majia ya Radio Vuna mbuya mona soko chora kuyategerera kuruiga Radio Vuna 102.0 FM sumutanda YouTube tonyole buna Radio Vuna na onye kole maiko totegerere na kobwate mirubuli yaitu goetera www.radiovuna.co.ke ili taliane Joseph Obuge oyo noro mwelio wamangana maya asenjera yowe abakorinte ntangani 15 na meke bungu kia ege 13 renda mutene nebo kongwa sokwege na kwaino mobe basacha mobe ne chinguru amangana ino onsi akore kasubwanchani abakorinte ntangani 15 na meke bungu kia ege 13 renda mutene nebo kongwa sokwege na kwaino mobe basacha mobe ne chinguru amangana ino onsi akore kasubwanchani. All right pastor tukore wesenkweli kwa bwategero tusabire tuweze kutamatisha karibu sana. Asanto moralia ikiasengenjo yelingane litwale kokwanira likiromo elio wanye natikire gotebanga kiro muntu anyare koba lingana lilia gosinyire osange no yomino egento kende tiga abantu togende ekanisa na tomwigene Kristo tuasanga na baminto tarso amalika gotebinga genda musangire kana munengenjere yabande asokomenta na chinguru so nkinde etakoteba ndede goteba asoma gorobo yoiga asomo tegererio ntegererete lingane liabere libe lingane liabwatira abantu abange lingane liasaliri obogima bwa abantu abange na kikiagera lingane lialetwa hechinga kichibwanerete muna lero elinde ababwate kerengere likenga bunekyo tibanyare koimukie kerengere likyo ekiagera abantu abange bayitire abantu abange bayirasire abantu abange banyule lyogo abantu abange bayingentire abantu abange bayirananire abantu abange bayirutire roche abantu abange bakolire ebintu bitali ebiya asengento ebirengera libyabo bikiromo elyo igongane tiko kwana asoma gorobo yoiga nyasaye oyore igoro anyare kobaga gotobwato koboko asekere getambo kiro turabe togweta nyasaye anyare koba gakoba sesenia ndegete gosaba asengento yogokora na nyuma ntara saba asengento gokora nabonde goteba nk'abantu bonsi bali baraso mu cyulyo nyaganta omonene abaseseni ekiagera ninde no mayene ngamogendrete kotegerera na kobwatyo moroberi oyo Monday obosemi Monday nyasanya anyala koba seseni no mu cyulya oria makonge boyigo no musumba oyo tolenere oyo koba kondeta Peter
boigo no mongino ye nyasaye anyare kobaga kobasesenia ninga netigo saba namba yao yesimi karwa kurutu sabro to namba yao yesimi halafu tuweze. Asante pastor, karibu. Tukole Jumatano kobanda aliase kanisa lia makonge musocho lyo toigo gogosoime elinde lyo Jumatano nyokore nelibaga nabogocha kizesatu chiamambia paka jinsa 11 chiamaragoba na lyongokora onde bwensi obwate oganetie toche tosemanie na kwariganirie onyare kobagogochicha enamba yane nigere esiro eyemo esiro isano na ibere isato kianda ibere ninyeirore nainde esiro eyemo esiro isano na ibere isato kianda ibere. Okay. Tigango tonyare ko batogosaba aseng'encho yogokora omuruberio twegene na tonyare gosaba Nyasaye tata omwana no moikomo chenu nainde nakobakire aseng'encho yomogorobo yoiga nakobakire aseng'encho yabategereri bonsi abategereire asomogorobo yoiga namanyire ng'omoikabo gweita no moikomobe oyogerira magima y'abantu abange anyare goikomo elio Yesu mwana Nyasaye oyo wakweta asomusaraba ugateba onse aerire nasabira otobwata okoboko Nyasaye obwata abagina bali okoboko monene obwata abagaka bali okoboko Nyasaye obwata abasaye bali okoboko monene nigo twatogonyeire omoika bw'okwichaya omoika bw'okwiranana omoika bw'okonywa eriogo n'okweng'enta twayotogonyeire onyare kwara rujinguru azerieta ria Yesu Kristo ebe nemeika y'echinderia ebe nemeika y'okoruterwa twayetogonyere na koyesaria azerieta ria Yesu Kristo nangirekere emeika y'amakweri y'ogoita azerieta ria Yesu twasiekirekera chimbera echiaigokira aseng'encho y'ogoita azerieta ria Yesu Kristo omone none tobwata okoboko ase emirimo togokora ase ebiasara togokora ase amasomo Nyasaye tobwata okoboko monene onyare gotoimokereria ari ase tarikonyara Yesu twasabire otonyarere ase twasinyirwe Yesu twasabire otonyarere otwaterenchera ase enchera tayo namoretire feni ase amaboko ao oyotebire omonene akorora ng'oikire omoerio natogonyire omoika bw'ogoita ase erieta ria Yesu nasabire omonene bw'emeganda nasiekire Nyasaye mbera konya yaigokire ase eng'ento y'obogima bwaye naye siekire bono ase erieta ria Yesu nasabire omogongo yi Nyasaye aye nayo obware sipe abugoro Yesu onyare korete sipe nyia onyare komobekera Yesu ase tageke yomonene hanyoroko bweniwa atenene igoro na gotara ase erieta ria Yesu omonene tonyara komotiga omobwato okoboko Yesu omoremie Yesu mwana Nyasaye omokini asokwegena nerieta ria uri nyare kobakwa omogako Nyasaye itomoremie omobwato okoboko omoboremereri ase erieta ria Yesu Kristo nasabire omonene bw'emiganda abategereri bonsi baredio funa nabatigira ase amaboko awo Nyasaye nasabire Yesu obasesenie tonyara ko batiga Nyasaye banyare koba bakorimerwa Yesu mwana Nyasaye naretira abarari baredio funa ase amaboko awo Nyasaye nasabire Yesu mwana Nyasaye onyare koba goko bakonya naindo bakorera yaramaya nerieta ria oriegwo bonene biyamone kiara Nyasaye ito oraikie na gotokorera na wetera ase erieta ria Yesu Kristo oyoro motoria twasabire tole nokwegena. Amen. Nyasaye bw'omorembe anyare koba gako basesenia nainde wiki ende omonene anyare koegwa obonene
lakini mechandokie bono kunya gwetera nyomba ke yani birogo bikombu no mogongo kunya kuma na nyomba na ende nayo mochando kade ngango tento bwati birogo one kero konte minjo mochando kasa basubate no bakorosie nyomba ibirogo bono na gurete bono nkikira kini boniki inga kikibaka boni gatato goikaransire birogo binga bunebi gatuma itinge birogo byachire byekere bono eduka ya Yako Fashions Keroka ni gobono yako rentere birogo bya plastic chairs kwa bei nafuu yani bire bya big boss boigonko nya tore chiduve amarangeti chi bed sheets emeito yonsi ya kerenge nchobune ria orthopedic chi cushion ebikoroto chi shati emechibi chi kobia chi bagi chionsi gati yabo chi skuru laptop bags trolley bags fiber bags takis chunk pin na boigo pioneer bags chionsi oranyora serigoriria moko eri uruseirie discount asense moye chianga nkonya tore trousers cha soft na hard khakis suits t-shirti chi t-shirt dresses ebikoroto by'abasubati n'abasacha byekerero ebyoranyora serigoriria moko imeya Yako Fashions boigo ntubwata bakorera bakoenekia kwenyorere byonsi uganetie asubororo tarera Yako Fashions assistage ya Keroka enchire gosoka goche bosongo orosage ronde ni gorogotoka bukeroka getaseni kyabanyanyimbo moino akesimia se namba 0725372326 gose 0728903422 Yako Fashions Keroka obokoreri obuya asebonsi Nadia Hardware and Electricals neduke koni bintu byonsi ibyobwagachi yani all construction materials buna chisimiti chichuma emesumari na binding wires plumbing materials mbabwata chitangi waste pipes paper pipes and all fittings electrical accessories njireo buna cables bulbs downlighters na consumer units fencing materials mbabwata chipost barbed wires na chinlings as interior finishers njireo paints tiles PVC ceilings handles locks na flash doors Nadia Hardware and Electricals nigotogotoka Kijauri na Keroka asoro sagerwa Kijauri asebale kubota ni Keroka na Chebirate twakere simia sinamba 0718-530-990 oro sagerwa Keroka tonyore mega ya post office asechirenya twakere simi 0715-553-775 boigo orosegeronde ndore Kasarani Chebirate ibara ya Keroka Sotik twakere simia sinamba 0116-948-686 Nadia Hardware and Electricals naora nyori bintu byonsi byobwagachi karibu sana and you will now barrel to it. Enruche. You know what it is. Uyu numurubirio enkongonta. Umurubiro gosemia nugusigita gokogokia na kukinike moika. Chinse kienta wikenseyemo ya magoroba. Yeah. Straight up. Jumatatu. Obosemia Monday. Ijumaine. Family Tuesday. Tigamanye ngaboyo obumboyo. Atulise bori wanta ni mdogo. Jumatatu. Wamati asichinka. Na kukinia bateli. Bagotera amatera urban gospel music. Na matera yubosi. Alamisi Artist Thursday. Ijumaa Mbakinseye Ujunumurubirio enkowana Umurubirio gosemia nugusigita ukugokia na kukinike moika Chinse kienta wikenseyemo ya mahoroba na Thomas Ombuna 2.0 FM. Nyantomeri
Kweli otakondetera mabati ya inera nginga kembe kegesumugura. Ana mabati gwakira ni uzingie kama mabati ya ne kwakira ni ama yambua tebakera nginkwa kangara benye. Kugura mabati ya mai. Ngai nkonyora mabati ko. Mabati ya yora nyora kuro Uhuru Superstores Limited. Inchuwa songo marara mayachirora. Ebono, eduka ya Uhuru Superstores Limited Bosongo kubwaterana na mabati Rolling Mills Waigoire showroom membo ukegima South Nyanza na South Rift aso kwerora na gochora mabati oganetie nkone bara mabati ya 28, 30 na 32 gauges yechi mitoraganie ni warranty mbabwate ya gochakire miaka 5 goike 50 amabati ya yona yechi kalabuna charcoal grey, brick red, tile red, sky blue, chocolate, maroon na yanda mange. Uhuru Superstores Limited Boygo babwaterane na Crown Paints kwene kiankonyorore chirangi cha economy na premium chingia naende chiko menyenga kientambe chire tayari gotumeka gose na obago kuburukanire gweke kale lioganetie ni mashini ya Crown Paint color mixer. Uhuru Superstores gotoka Uhuru Complex ange na Safaricom Boygo JM Towers ange na Credit Bank Bosongo nebu atabakoreri barako bose myoganetie utaragoreki utagete inyora eduka ya Uhuru Superstores Limited nigo bako gokobere bintu bire kwagorire goika chingongo au buna Kisi Nyamira Migori na boigo chinsemo chia Transmara goika gesieri kia utarugwa kanera kende gionsi akisi mia se namba 0111161500 gose barikere liuka somo tandao info@uhurusuperstores.com. Uhuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Rocky Driving School na kora nyora masomo ya bogende chigari gochakra class A2, A3, B1, B2 light vehicle automatic, B3 professional, C1 light trucks, CE a heavy trucks, D1 ye chigari chia PSV chokubugulia bantu 14, D2 na D3 ye chibasi. Boigo bavata masomo ye keraskia F asabanto balino balema ne chikosi chinke buna PCD, P Executive, Basic Mechanics, Basic First Aid, ne chinde chinyinge. Rocky Driving School, evanchiri na NTSA, kurobo koribwa masoma maya keralituko. Imeyumu chubo songo, batarira samagacha Market Plaza, Nyakoe, Kioge Junction, Ogembo, banyole chimite mieyemo, kurwe bara ya Mosura, Nyamire bara samagacho, Amanga, Sama Petrol Station, na Kilgoris Town, Mbaleo. Inyora, mbabwate ofa asebali bakolire Form 4. Wakirisi miasin number 0723 803 503 0723 803 503. Rocky Driving School. Safe driving is our top priority. Rocky. Enrucha Show Izenentindi na Thomas Ombuna. Ombuna tata, mere mama para nemia. Enrucha tata, na ya tiga koinyole. Enrucha Show on air. Remember to say please. Thank you. Hamburgo Enrucha Show Izenentindi Thomas Onda kwere, udimo babwe mechana.